Men belirlenen tapşırmalardı battalaya atkarım koyup. O azı matematikadan emne tapşırma belgeni karayıbız. Aziz Totuşka bir tamak cem satı aldı. Alt tamakta 27 başlıkça bolğu. Yerde bir haftada Totuş 3 başlıkça cem yese, anda bu tanka kança haftaga жетет. Oşonda 27'ge 3'tü oşonda demek 9. Demek 30 tamak bolup жетет bir haftaga. Men tapşırmalarının varın atkardım. Eni men oynayabilsin bolup. Ay. Bu balanın eçilerinin münözü özgürbe koydu. Sen açıp çatkan münözü özgürtü bolu bu. Münözü tabi aç gerek. Çinevin mırsaya ekti boğuş gerek. Battı kıyınçılıklarda cine biliş gerek. Kıyınçılıkta bulsun mikroşunu, cenglik mi? Bırak kıyınçılıklarda kaydan alam. Dep koyuyor. Birinci fizikte tapşırmalarını doğukan gidiplerini iyilikle geldi. Ha. Şu gidiplerini bir çoğu geçsince şu gidipte. Sen kimsin ya? Düşünüp vakitlerim durbaysınlar mı? Kandaysınlar mı? Menden sizlerge emne gerek. Hazır elle tapşırmalardı atkardım desin bir. Sen mi? Kırgız dilinin, Orus dili, İngiliz dili predmetinin köptüğü tapşırmalarında atkalan yoksun. Matematika sabahından da meselenin turamız atkardın. Sizlersiz atkan tapşırmanın bana gereği çok. Men geleceğimde bana. Sana kaçı boğum gelir. Isı bölgelerde kıdırım esalım gelir. Biz bu bağını saktaşımız gereğigen. Men size beceren benim. Oba, özümün atkanı baykalgan tapşırmalarında örgüsüne cennetelim. Al cantta kıyınçılıklar var mı? Oba, var. Konuşlarçı. Elbette. Andersen atkanı baykalgan tapşırmalarında atkarı için seni cennetelim. Eğer de o bağında gelmesen tübülükü orşal köyde kalıp kalasın. Bir, iki, Toktolma. Bu zaman atkanı baykalgan tapşırmalarının ölgüsünün kartası. 3. Geldik. Kızım bu cakta tişkanlar var oldu beken. Bu cakta gramatika örgüsü bulacaktı. Bilin bay, senin kırmızı ülkesinde saat 16:00'a gelişirge gerek. Hazır saat 14:00 oldu. Ben sana o vakit boyunca tanıştırıp koyayım. O vakit turalı men bilir. Vakitin çembirliği saat 1 sutkadan 24 saat var. Buraytasın, sutka 4 turar. Tam kul vakit. 5:00'dan 12:00'a geçen. Gündüzkü vakit 12:00'dan 17:00'a geçen. Geçkü vakit 17:00'da 22:00'a geçen. Gündüzkü vakit 22:00'dan 5:00'a geçen. Ana, Tarık, sen gündüzkü vakit boyunca ıhtı gösterip etçim. Boyunca 9:00 al emek geçki vakit boyunca 21
Түнгі вақыт бойынша 1:00 деп айтылады. Бұл жерде 8-ден 55 минут өтті. Же болса 9-ға 5 минут қалды. Кешкі вақыт бойынша 20-дан 55 минут өтті деп айтылады. Бұл жерде күндізгі вақыт бойынша 10-дан 10 минут өтті. Ал эми кешкі вақыт бойынша 20-дан 10 минут өтті. 10 minut өтті деп айтылады. Азаматсыңдар. Рахмат саған. Ой, не болған шықты? Ой, Шераты, не қылып жатасыңар? Biz özümüzü Uluslar'ın uygun soba orun derdi tutabız. Бұл тегеректе не қыласыңар? Бұл тәйірге біз ұзына дейдік анадамын тәрәтін жоңбаймасы бар. Ne bu tegerektin çeki egre? Sen arabanı çiğ bana kesip basar tegerek bu. Benim var kalsam bu tәйірге anadamın tәрәтін жоңbаймасы. Biz bu arabalarını arkamda canımı çiğ aldık. Demek akan zırkondun roman akardı. Oşunda öyle akardı uzunluğu radyusuna beraber. Biz benim var kalsam bu tәйірге anadamın tәрәтін жоңbаймасы. Anladınız mı? Metre düşünümü var. Arabanın Burun kurutup ekeceğim tutuşturan kişisinde diametre depata var. Biz belirli bağa çekit annem babamın kadınla canım tutasın ve tutamız. Bilmezsin öyle. Ancak bir ayarma dile kıldığı bir arkadaşlık olmuşum gerek. Dibirde yüzüğe olmuşsalar demir olmuşsa bulmayın. Ne gibi korkmuşum gerek? Yüksek alıp gideyim Teoman'ı öğretmedik beni. Sen bu safta gönlümün paylaşırsan gerek de şol sebepten düşünmeyi canasın. Sen bilmezsin öyle nama gözü çaptırıp karaçı. Hatta koğuş yaratılış. Karardı. Ay yıllar da gelip kalıştı. Allah sana yaratılışı hatta korhoş gerek canım. Canasındaş gerek ayıptık birisi için. Sanmaksın mı benim bayım? Yıllar özümüz turalım tanık edelim. Ama ayı bu Arktik ayınlarında yaşanan en çok yırtқыштардың biri. Al tündük ayı деп de atalar. Canımız üstünde yaşауға en sonuna yaklaşkan canı var. Akayının jönü, akörüngünün менен терisi қара түсті болады. Бұл қара тері жығуы жақсы қармайды. Жүні сөйт көрбөт, жана суттан қорғойды. Erkek akalar 2-3 metre uzunluğa жетет. Жана салмағы 450-700 килограмм болушу мүмкүн. Ургачылары bir аз кичирээк салмагы 150-300 килограмм тегерегинде болот. Ағайып жыртқыш болып саналады. Негізі азығы, томбыз балығы жана башқа чүлендер. Ағайып мұз үстінен чылық қылышат жана чүлендерді демалу үшін шыққан тичіктерін күтішет. Akayyordu, may katmarı adam kalın 10 santimetrege çeyin bolot. Muzdaq suyunun abanın temperatürası karşı korku verir. Jırtқыштың күчтүү жит сайзуу жөндөмү бар. Алар 1 километр апсыктан байкай алышат. Кызыктуу фактылар. Акайлар өз аймагын катуу коргошот. Жана көп учурда жалгыз жашашат. Муз үстүндө алар 40 км/саат ылдамдыкка чейин жүгүрө алышат. Билим айтчы кылышты экологияны коргошубуз керек. Эколог
izildiği ilim. Adam yaratılıştan bölügü. Adamlardan yaratılışka savaş getirdiğin ziyanlardı, özündüklerdi kıyışar, taşlanmalardı taştaşar. Uşunun bari özümüz böyle taştaşı gider. Ben düşündüm, yaratılışka ayar bile kılışımız eken da. Bilim bay, sen grammatika kosmuşaşım, asmanda bulutlar kaptap gelir canım. Camkırına kalbay erterek жетіп ol. Адам пайда болды, мен бұлтты көргім келіп жатат. Тарғыл, сен бұлттың пайда болушын тәжірибе түрінде көргім келіп жатады. Ооба, көргім келіп жатат. Жүргілі, анда тәжірибе жүзіне чоғу көрілі. 0,5 суюк самын, су, салфетка. Алғач бүтілкөнін кесіп алып, бүтілкөнні сапытқа байлайбыз. Жайық ілішке суюк самындан 4-5 тамчы құйып алып, біраз су құйып араластырабыз. Даяр болған соқтығы бүтілкөнін малып, бүтілкөнін осына үйлейбіз. Bizde bulut пайда болды. Рахмат сіздерге, жақсы қалыңдар. Менің дәрбіз мақтан өсітті. Ола, сен турайлы айтқан екенсің. Ембай, сен ұшынды көйлінған үшін менің дәрбіз мақтан өсіп қалды. Сен берілген тапшырмаларды тура тұрып, қайрау тұна келтірішін керек. Бұл грамматика үлгісіне жете албайсың. Мен шынелі бұларды мақтан өсіптеп болуғым. Бізге бұл тапшырмаларды атқарғанға, кітаптар өз жағанға келсінші. Ембай, біз сағаттардан бері сілер естеп қалдық. Дәрбіз туралы татты мемлекет ашқалтарды дегілесіне тарды. Адырын көпшілікерінде жайдың символы дәт әсетілет. Амкені ұзатылған дәрбіз жерсі ең соның сербетуші азық. Дәрбіздің пайдалу қасиеттерін айтып берен. Біріншіден суға пайдасы. Су балансын сақтау. Дәрбіздің 90% судан тұрады. Бұл организмді ұйымдастырады. Антиоксиданттар. Ликопен витамин С эркин радикалдарға қарсы күресіп, организмді жақсартады. Қан басымды түшіру, калий жүрек қан тамыр системасын қолдап, қан басымды төмендетуге жардам береді. Иммунитетті бекемді. Витамин С иммундық системаны бекемдейді. Бөлігі жақсы. Дәрбіз теоретикалық тәсілге бұл бөлікті тазалауға жардам береді. Дәрбіз туралы қызықты фактылар. Дәрбіз түрмеді жышыншада дәрбізетілет. Алышқа күзгілігіне таңдық. Ең чоң дәрбіздің салмағы 159 килограмм. Қытай дәрбіз өндіру бойынша бірінші орында. Елімай дәрбіз мақтаныспен жүрі көздерінен. Дәрбіз ұшын тепегілік бұшат. Нәтсін олығында бақта өспейін, алда сұрқынды келінді чейін, бір топтатан етті талап қылап, диқандар жерге айдышат. Андан сол тегерменге барат жай айы суары балышат, күзінде бұшқан кезінде комбайн менен жина болышат. Андан сол тегерменге барат, Ona tundan kamu jurulup artırdın anda cesalat. Mağan endegen sözgü sinfeyin tüzüp belgileçi. Bilim bayarga jardan berip men tüzüp bereyim. Birinci nan, ikinci dam duvar türdü. Üçüncü ösün bıçak cilet. Dördüncü nan bardıkta
Maktabdan ulug' 5-sinfda o'qish. Men bildim. Sizlarga rahmat. Berilgan topshirmalaringizni ubag'ini atqarib, esingga saqlab qolin, deb ishoning. Xo'sh bo'l. Rahmat sizlarga istadim. Nishonli bo'lishimiz kerak. Susunduk. Bu akçaga satılmay, sizler yerden berip bu jemişlerden salmaktarın tapışsanlar bana neçe alasınlar. Hurmatli ota-enalar, bizga darbo'z, ananasni salmoqlarini topqanga jalan berib qo'yasizlarmi? Adabiyot tura javobini aytib qo'yaylik. Birinchi surat bilan ikkinchi suratni qo'ysak 3 yengil yuzim ananas jana arbuzning salmog'i chiqadi. 16 qo'shi 13 29 ga barabar. Imi 4-chi suratdagi darboz bilan ananasning salmog'i 17 kilogramga olib kelsak, 3 yengil yuzimning salmog'i 29 kg 17 12 ga barabar bo'ladi. Tura 3 yengilning salmog'i 5 yengillikka topsak 12 ni 3 ga bölsek 4 çıkar. Bu 5 yengil yüzümlü salmağı. İkinci suratdagi darboz bilan 5 yengil yüzümlü salmağı 13 bolsa, darbozdan dağı topsak bo'ladi 13 kmdir. Demek darbozdan salmağı 9 kilogram bo'ladi. Üçüncü suratdagi ekanlar bir darbozning salmağı 15 kilogram bo'lsa, darbozdan kelsak ekanlarning salmağı 15 kmdir 9 barabar 6 kilogram. 6 kilogram bundan bir an artık tavuş için 6'ını 2'ye bölüp bir an artık 3 kilogram kendi bağlı. Darbozun salmağı 9 kilogram bolsa, ananaslıkın dağı tapsak bo'ladi 17 kmdir 9. Demek ananasın salmağı 8 kilogram bo'ladi. Bolalar, biz shul yaxshi topshirmalarni atqaruv bilan matematika logika bo'yicha bilimlarimizni qalblantiramiz. Bu sunduqlar sizlarga. Look at this. Our old friends are here. Yes, Bogus helped us before. Hello, Billy Bike, do you remember me? Yes, you are that Kurdish language book. And do you know me? Yes, you tell interesting stories. And I tell about our country. Oh yes, I remember. Hello, I am the English book. Wow, in your book. Let's talk English. Look, this is a tree. It's green and tall. This is a tree. And it's green and tall. Well done, Billy Bike. And that's a big rock. Is that a big rock? I know I ran about it. Little rock on the ground, and small found. Cold drop had drop that it don't drop. There and look here, that beautiful flower here. That flower so bright. Happy is the sunlight. Yellow flower sunny day makes me want to play. I heard. I heard it's bad, not a plane. I know it's a bird. Well done. Do you like books? Yes, we like books.
sabaha keldik. Matematika sabahından geometri kurulardın türlerin cananın uzun turasına hayatın tutkanda öğrengensiniz. Bilim bay senin bölümün uzun turası kança metre? Benim bölümümdün uzunluğu 4 metre. Turası 1 metreye kısa. Anda benim bölümümdün hayatı kança? Hayatın tapışıcının bölümünün uzunluğun turasına köbütürüz. Uzunluğu 4 metre. Turası 1 metreye kısa olsa turası 3 metre. Ez barabar A köbütü böl. Ez barabar 4 köbütü 3. Barabar 12. Senin bölümünün hayatın 12 kvadratmetreye barabar 2. Senin bölümün dik burçluk formasında biz de köpteğin geometrik figürüyle tanışmışız. Bilim bay, biz bu sırada kvadrat, 3 burçluk cana paralelogramları görüp durarız. Oba, biz matematika sabahından sen sanaman geometrik figürlerle tanışmamız da. Dalga, bilesinler mi o şuut figürünün ayakta birden olur. Hangi delildeçi? Buna 3 burçluklu tek ekiye bölüp birbirine canaşan koysun, bir kvadratka beraber kvadrat payda buldu. Anda men da taptım. Anda paralelogramda da 2 bölüm çıksa ama çıkıp kvadrat beraber olup çıktı. Это же учебник русского языка. Здравствуй, учебник. Наверное, это же мой учебник русского языка. Здравствуй, учебник. Да, ты узнал. Здравствуй, Билимбай. Сегодня ты опять не повторил безударные гласные в школе слова. Не знаете грамматику русского языка, позор, несчастье, страшное невежество. Терпеть не могу, когда меня замечания делают, тем более мой учебник. Обижаюсь, я же повторил безударные гласные в корне слова. Чтобы правильно написать безударное гласное, в корне слова надо подобрать однокоренное слово или изменить так, чтобы на эту гласную падало ударение. Если ты повторил правила, то выполни следующие задания. Какие гласные А или О надо писать на место пропусков. На траве была прохладная роса. Я быстро иду по тропе к холму, вода потекла по полям. На траве была прохладная роса, проверочное слово к слову роса, росы. Я быстро иду по тропе к холму, проверочное слово к слову тропа, тропы, проверочное слово к слову к холму, холм. Вода потекла по полям, проверочное слово к слову вода, воды, проверочное слово к слову по полям, поле. Надо писать по месту пропусков гласную О. Я сделал задание. Ай да молодец, Билимбай. Правописание безударных гласных в корне ты хорошо знаешь. Желаю тебе дальнейших успехов в учебе. Я тобой горжусь, Билимбай. Ты лучший. Раз, Спасибо, учебник. раз, два, три. Özüyüm, örümde şokum деген сөз тура екен, малым. Эми мен мындан ары сени менен көп ойнопойм. Мен математика